Hallo, jie aula. Soo, mie jankat noch eemol een Video to moaken von Maun un Fru. Un woo wie sellen sennen un waut Gott sien Wuat sajen deit äwa daut, wäajen daut. Soo, ekj sie sea dankboa, daut wie kjennen Gott sien Wuat em Hus haben un wie kjennen kjikjen, waut Gott sien Wuat ons lieren deit un onse Freid gaunz aun Gott sien Wuat, en Gott sien Wuat to haben. Daut es en 2. Timotäus Kapitel 3, Varsch 16 sajen deit: Aule Schreft von Gott jejäft es wieetvoll, ons to belieren, ons uttobätren, ons trajcht to wiesen un ons to unjarechten, woo rajcht to läwen. Soo, daut deit ons lieren, trajchtwiesen, trajchthalpen, utbätren un ons unjarechten, woo rajcht to läwen. Un ekj sie dankboa, daut wie daut kjennen em Hus haben un daut wie kjennen daut läsen un daut wie ons kjennen loten lieren von Gott sien Wuat. Aule Schreft von Gott jejäft es wieetvoll, ons to belieren. Soo, un daut wie kjennen kjikjen, waut Gott sien Wuat to sajen haft un onse Freid aun daut haben, waut Gott sien Wuat sajen deit. En 1. Mose Kapitel 1, Kapitel 2, Varsch 18 sajcht Gott sien Wuat, es dit: Un Gott de Herr säd: Daut es nich goot, daut de Mensch auleen es. Ekj woa wäm moaken, toom am halpen, dee am paussen woat. Soo, hee sitt daut, daut daut nich goot es, daut de Mensch auleen es. Dan sajcht hee: Ekj woa wäm moaken, dee toom am halpen. Soo, wie aus Frues, wie sent nich bloos doa soo toom een Babysitter sennen, enne Kjäakj toom koaken un toom dän Maun bewauschen. Wie sent toom halpen. Wie sent toom toop Entscheidungen moaken un toop waut, ons toop waut beräden un bie toop eene Entscheidunk moaken. Aulsoo Gott säd, daut hee wia toom halpen. Un ekj frei mie doatoo, daut wie daut soo kjennen doonen. Un dan, aus doa oba soo sea väl sent, waut doonen see dan oba nich met Gott sien Wuat stemmen deit. Un waut dan nich doano kjikjen doonen, waut daut en 2. Timotäus Kapitel 3, Varsch 16 sajcht, daut aule Schreft von Gott jejäft es wieetvoll, ons to belieren. Soo, un dee kjikjen dan nich no Gott sien Wuat un dan läwen äaren eejnen Wajch no. Un mie jankat hia soo en Spricha Kapitel 18, Varsch 22 sajcht daut: Wäa eene Fru finjt, finjt waut Goodet un es vom Harn jesäajent. Soo, wan een Maun eene Fru finjt, dee am tru es un dee met am es un dee am leewen deit un dee am unjadon es, dee es vom Harn jesäajent. Soo, un wie wellen jesäajent sennen, soo mucht wie Frues uk kjennen soo sennen, daut onse Mana sikj jesäajent feelen von Gott. En Efeesa Kapitel 5 sajcht daut, es dit, ekj well mol waut doonen soo blädren. Un wie haben daut Väarajcht unjadon to sennen. Soo, wie sent eene Halperin, onsen Maun Halperin, siene Halperin. Dan sell wie oba noch unjadon sennen. En Efeesa Kapitel 5, Varsch 21 sajcht daut: Schekjt junt eena däm aundren ut Ieaforcht fa Christus. Soo, wie kjennen ons ut Ieaforcht fa Christus eena däm aundren schekjen. Un jie Frues, siet june Mana soo unjadon aus jie dän Harn sent. Soo, wie kjennen onse Mana soo unjadon sennen, aus wäa emma von Jeist jebuaren es, dee es een Jlett aun am. Un wie sent am unjadon, soo sellen de Frues de Mana uk unjadon sennen. Wie Frues sent jemoakt toom halpen, oba wie sent nich jemoakt toom ver dän Maun gonen. De Maun es de Kopp. Krakjt soo aus daut en Korinta sajen deed, daut de Maun es de Kopp. Ekj well mol waut doa kjikjen. Daut de, jo, hia en 1. Korinta Kapitel 11, Varsch 3: Oba ekj mucht, daut jie vestonen, daut Christus de Kopp, daut Haupt es vom Maun, un de Maun es de Kopp von de Fru, un Gott es de Kopp von Christus. Soo daut de Maun es de Kopp von de Fru. Soo daut wie woaren unjadon sennen un daut wie woaren onsen Maun loten daut väaschte gonen. Daut wie woaren nich sajen, daut nu well ekj daut es dit haben un dan mott aules soo sennen un de Maun, dee mott bloos noch ran, daut de Fru to äa läwen kaun. Un wan daut nich, dan rajcht de Fru sikj äwa irjent waut auf un daut es nich, waut Gott sien Wuat sajen deit. En Efeesa 5, 23: Wiels de Maun steit äwa siene Fru. Krakjt daut, doa haud ekj jrods jeläst, daut de Maun es de Kopp äwa de Fru. Daut es nich een Duak, daut es de Maun es de Kopp äwa de Fru. Soo aus Christus äwa siene Jemeent steit, fa dee hee sikj selfst hanjeef, äa Heilaunt to sennen. Soo aus de Jemeent Christus unjadon es, soo sellen de Frues en aules äare Mana unjadon sennen. Soo dan wudd daut oba sennen, wan ekj wudd jäajen Gott sien Wuat sennen, wan de Maun well haben, ekj sull something doonen, wan mien Maun wudd wellen haben, ekj sull toom Biespel een Duak omhaben, daut es een Aufgott, wan de Menschen jleewen, daut es de Enjel to Ea, wie läwen Gott to Ea. Wan wie jleewen, daut Gott erhieet nich de Jebäda, daut sent Aufjetta, daut es nich soo, un daut bie sikj em Kopp haft nich Uaren un haft nich een Mul, kaun nich sajen un kaun nich hieren. Soo, wan een Maun wudd soo waut wellen haben, dan mott wie leewa no Gott sien Wuat horchen, dan mott wie kjikjen, waut Gott sien Wuat sajen deit. Wäajen, wan ekj nu wudd wellen han, daut mien Maun sull gonen un Aufjetta aunbäden, dee wudd et nich doonen, because hee es de Leida un hee es de Kopp äwa de Fru. Oba wan wie Frues sellen de Mana unjadonen sennen, wan et wudd jäajen Gott sien Wuat sennen, dan sell wie Gott sien Wuat mea jehorchen aus Menschen. Soo, un dan, jo, hia un soo wieda, daut de Frues sellen de Mana soo unjadonen sennen aus de Jemeent Christus es. Dan wudd et oba noch wada sennen, bloos soo wiet unjadonen sennen aus uk met Gott sien Wuat stemmen deit. Un mie jankat hia un soo uk von Spricha Kapitel 5 to läsen. Un daut es een Thema von daut, waut ekj latst eemol haud, daut dee dan Gott sien Wuat to waut aundret moaken aus waut daut es. Daut es, daut dee wudden äaren Kjarpa, dee wudden sikj Christ nanen, dan wudden äa Kjarpa oba hanjäwen toom romhuaren gonen. Un daut haundelt sikj hia un soo von soon Staut, soo mie jankat doa noch een bät mea von to räden. En Spricha Kapitel 5, von 15 bat 23, deit daut soo kloa moaken. Un ekj frei mie, Gott sien Wuat en Hus to han, ons belieren to loten. Soo, ekj sie sea jesäajent, ekj feel sea jeleeft von Gott, daut hee mie haft dän Heiljen Jeist jejäft, daut wie weeten, daut wäa emma von Jeist jebuaren es, de Jeist, dee woat en de volle Woarheit leiden un dee woat nich no jäajen Gott sien Wuat leiden. Hia en Varsch 15: Sie tru to diene ieejne Fru, un jeff eenzich ar aul diene Leew. Sie tru to diene ieejne Fru un jeff eenzich ar aul diene Leew. Un krakjt soo kjenn wie, wie Frues kjennen tru sennen to onsen ieejnen Maun un eenzich onsen Maun aul onse Leew jäwen. Un soo aus du dien Wota ut dien ieejnen Borm nemst, sie nich soo aus een Maun, no däm irjent eene Fru komen kaun, soo aus no eenen Darpsborm. Un wan wie krakjt soo doa kjikjen, wie Frues wellen nich soo sennen aus een Darpsborm, wua jieda eena kaun hankomen un doabie gonen. Soo wan wie soo sennen, aus daut de Varsch 15 sajcht, sie tru to diene ieejne Fru, sie tru to dienen ieejnen Maun. Jeff eenzich ar aul diene Leew. Jeff eenzich am aul diene Leew. Varsch 16: Sie nich soo aus een Maun, no däm irjent eene Fru komen kaun, soo aus no eenen Darpsborm. Hool aul diene Krauft fa diene ieejne Fru. Un krakjt soo wie Frues uk, wie kjennen aul onse Krauft hoolen fa onsen ieejnen Maun. Un hab nich Jeschlajchtsvekjia met eene aundre. Un hab nich Jeschlajchtsvekjia met eenen aundren Maun. Daut deit Gott sien Wuat, daut deit sea kloa lieren. Un wie weeten daut, daut jeft soont, daut Menschen sent soo Haunt jedonen, oba dan mott wie kjikjen, waut Gott sien Wuat sajcht, daut mie jankat hia un soo noch. Un noch eemol en Nieen Tastament kjikjen. Hia un soo. En 1. Korinta Kapitel 6, Varsch 11 sajcht daut, un soont sent eenje von junt jewast. Soo, daut sent jewast. Dee sent nich, daut dee mea sent doone. Dan sajcht et, oba nu sent jie rein jewoschen, soo nu sent jie von nieem jebuaren. Dee sent soone jewast, nu sent jie von nieem jebuaren. Dan sajcht, dan doonen dee nich mea. Soo, like, dee sajcht, dee sent soone jewast, dee sajcht nich, dee doonen noch emma soont. Dee sajcht, un soont sent eenje von junt jewast, oba nu sent jie rein jewoschen, jie sent jeheilicht un jie sent jerajcht jeworden derch dän Nomen von onsen Harn Jesus Christus un derch dän Jeist von onsen Gott. Soo, nu sent wie rein jewoschen derch Jesus un Gott sien Jeist. Soo, un dee sent soone jewast, oba nu sent jie rein jewoschen. Soo, daut es to hieren, daut sent soone jewast, oba nu sent dee nich mea. En Kapitel 7, 1. Korinta Kapitel 7, Varsch 3: De Maun saul de Fru daut jäwen, waut see een Rajcht haft to kjrieen, un jrod soo uk de Fru dän Maun. De Fru äa Kjarpa jehieet nich bloos ar, oba uk äa Maun. Un jrod soo goot jehieet däm Maun sien Kjarpa nich bloos am, oba uk siene Fru. Soo daut es waut Gott sien Wuat sajen deit, un wie kjennen ons freien, daut wie kjennen Maun un Fru sennen, un mien Kjarpa jehieet nich bloos mie, daut jehieet mien Maun, oba nich. Daut es een Darpsborm, wua jieda eena kaun biegonen, daut es daut hia un soo. Un Spricha sajen deit, von Spricha 5,17, wua noch eemol sajcht et dit: Hool aul diene Krauft fa diene ieejne Fru un hab nich Jeschlajchtsvekjia met eene aundre. Sie jlekjlich met diene Fru, sie jlekjlich met dienen Maun. Wie haben daut Väarajcht, daut wie daut kjennen jlekjlich sennen met onsen Ehepartner. Un hab aul diene Freid met ar, met dee. Sie jlekjlich met diene Fru un hab aul diene Freid met dee. Soo uk met onsen Maun, wie kjennen onse Freid met onsen Maun haben. Dee du die en diene Jugent frieen deetst. Straum un leeftolich aus eene Ree. Lot äa Liebkosen die jlekjlich moaken, lot ar met äare Leew om die sennen, un krakjt soo kjenn wie uk aus Frues om onsen ieejnen Maun sennen. Varsch 20. Mien Sän, wua kaun sennen, miene Dochta, mien Sän, wuarom sust du diene Leew een onmoralischet Frumensch jäwen? Wuarom wua wie onse Leew fa eenen onmoralischen Maun jäwen? Wie sellen onse Leew eenzich fa onsen Ehepartna haben. Un dan hia soo wieda, wuarom wurscht du die leewa aun eene aundre Fru erjatzen? Wuarom wurscht du die leewa aun eenen aundren Maun erjatzen? De Herr sitt aule Menschen äare Wäaj, soo hee sitt aule Menschen äare Wäaj, wua emma du han jeist, wua emma ekj han go, sitt hee waut du deist, un hee sitt uk wuarom ekj doa han go. De Gottloosa woat sikj derch siene Sind un siene ieejne Faul faust rannen. Soo, daut es een Ehebräakja, dee woat sikj derch siene ieejne Sind, derch siene ieejne Faul faust rannen. Un hee es en siene ieejne Sind jebungen. Un wan wie en Korinta Kapitel 6, Varsch 18 kjikjen, dan sajcht et, es dit: Rant wajch von aule Hurarie. Aule Sinden, dee een Mensch deit, sent buta sienen Kjarpa. Wäa oba Hurarie drift, sindicht aun sienen ieejnen Kjarpa. Un hia soo, Spricha Kapitel 5, Varsch 23: Hee kjemt to Doot, wiels hee nich lieet sikj selfst to beharschen. Siene groote Domheit brinjt am en daut Grauf. Soo, doa komen Krankheiten von, wan hee von eenen en aundren gonen doonen, un siene groote Domheit brinjt am en daut Grauf. Un dan noch, well wie nich soo sennen aus een Darpsborm, well wie onse ieejne Krauft un onse ieejne Leew fa onsen ieejnen Ehepartna haben, dan brukst du nich no irjent een Noba kjikjen, wan du verbie foaren deist, dan kaust du die freien fa diene ieejne Fru. Oba soo wiet hia, mucht Gott sien Wuat säajnen, ekj wensch junt eene jesäajende Tiet wieda, un Jesus es met ons.